Gwanwyn Haf 2011. Dyma sut allwch chi ailgreu edrychiad y Catwalk ar brisiau rhatach y stryd fawr. Yn gyntaf, glas llachar. I wneud i'r wisg edrych ychydig yn fwy cynnil, gwisgwch chi gyda'r lliw D. Mae belt neu fag D yn ysgafnhau'r lliw. Prif liw y tymor, tangerine. Lliw ffres ar gyfer yr haf. Gwisgwch y lliw tangerine gyda'r lliwiau gwrthgyferbyniol fel glaswyrdd, pinc neu aur. Os ych chi'n teimlo fod yr edrychiad rhy lachar, gwisgwch y lliw tangerine yn eich atodion fel sgidiau neu fag. Nesa, gwyn. O ffrogau hir i grysau smart, roedd y lliw gwyn yn gryf ar lwyfannau Gwanwyn Haf. Belt tenau a sgidiau lliw croen yw'r unig atodion chi angen. Mae'r defnydd les gwyn yn drend cryf ar gyfer y tymor. Trend poblogaidd, denim. Mae'r defnydd denim mor ddefnyddiol ac yn gweithio ar gyfer bron pob achlysur. Trend mawr arall, y lliw croen. Does dim rhaid cael lliw hael i wisgo'r lliw yma, felly rhowch y botel tan ffug i ffwrdd. Mae lliw golau y defnydd yn edrych yn ffres a modern yn erbyn lliw croen golau. A trend ola, trend y 70au. Does dim angen gwisgo dillad steil y 70au o'r pen i'r sawdl, dewiswch un eitem a gwisgwch o amgylch y dilledyn hwnnw. Mae'r trowsus llydan yma yn berffaith os chi angen cuddio cliniau neu goesau mawr, ond eisiau dangos gwast bach. 6 trend yn syth o'r Catwalk i'r stryd fawr. Pa drend fyddwch chi'n dewis gwisgo?